Dumela hlangwaneso o so le teng ho marangrang wena mofihli Setsumi ko bone le wena Hlongwane le wena Mashudu Selepe Bontsho wa Molapo Thabiso Tsabadi Ram ke a bona le wena Mokwena Tsosi ke o shebile hle yere ke shabe e mong ke nwa ke Tshakela e mong ke William e mong ke mona ke Tebo Evodia wa Hangozo Power Maoka le wena Bafana bene o ka ro le nane o le matla haholo o ka ro le nane o la makhulong a matala le nane o le ileng la hawa mamedi motle le Budibiera moho le wena Tsilenga hey wena wa Hashia Margaret Hendricks le wena Lydia ke na le wena makhulong a matala mamedi motle hona le taba yeo ke kopang ho bua ka yona taba ena ke le kae fumana sepoleseng ke taba ye bohloko haholo pelo ya hao ha utlwa taba ena e ka nna ya nyarowa o tlo nkinele matsoho metsing hona le lelapa le ileng la tlaleha sepoleseng mme lelapa lena le ka motseng wa Meqheleng lapa lena le ile la tlaleha hore le elellwa hore hona le ntho e etsahalang lebitleng bitleng la e mong wa leloko ha sepolesa se ya mono sa fumana hore taba ena e tlalehwang ke nnete hona le batho ba neng ba le teng lebitleng lena ka molao ba dumellwa hore ba ke ba etsa diphuputso hona bitleng lena ha ba cheka ba fumana hore le keselenen le Jerimufu le ile la hinwa ha ba bula le keselena la mofu ba fumana hore mofu eno a neng a robetse mono a iphumuletse kgaotse matsoho a mabedi le hlooho matsoho ana mmo le hlooho ena ha di a ka tsa fumanwa ka hara lekase motho ke ntho e bohloko ebe ka Modimo ka thusa lelapa lena hore le fumana hore ke bo mang hantle ba entseng jwalo re phela le batho ba kulang re phela nakong ya bohloko yeo mang le mang a batlang ho etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang o nahane wena motho motle o bulukile ngwana hao o bulukile morra hao bulukile moradi wa hao e be le hore batho ba tsoa botsiwo ba ya lebitleng la ngwana hao ba ilo etsa sena se etsahetseng ho lelapa lena re lla mmoho le lona ke ntho e bohloko a se kgetlo la pele ntho e ka reng ena e etsala ile etsala le kamane ka Matjhabeng ke mona ka jeno e etsahala ka Meqheleng Ficksburg Modimo o santsane
o re ratana. Modimo o santsane o re utlwana ha re bua le wena. Modimo o santsane o re utlwana ha re bua le wena. Modimo o sa re ratana. Na Jehova leihlo la hao le santsane le re bonana. Na Jehova leihlo la hao le santsane le bona motho enwa ya bopilweng ka setshwantsho sa hao na. Na Jehova ha re rapela na ntate o sa re utlwa na. Pineng ya hae Dolly Parton o botsa Modimo potso tsona tsena tseo ke di botsang. Dolly Parton o re na Jehova o santsane o re utlwa. Na re santsane re na le dikamano le wena na. Na dikamano di santsane di le teng na. Na setshwantsho sena seo se bopileng ka setshwantsho sa hao na o santsane o se ratana. Momamedi e re ko fe pina ya Teboho lefifing le letsholetso ka mora mona ke kene ditabeng tseo ke tlang ka tsona hona kajeno. Silife tsa fetang theko tsa Boxer ka mehla. Reka Kellogg's Instant Noodles Multi-Pack 5 stanne ka 99 randa. Douglas Gold Nappies pakana tse pedi ka 250 randa. Silife tsa fetang theko tsa Boxer. Hallelujah. Jolly, o so ka streama Betway Premiership ho Showmax Premier League. Ke hlile ke re ka 69 ranta fela ka kgwedi o ka iphumanela bolo e ipitsang pele ya Mzansi le Premier League. Absolutely astonishing. Ka fela ka pokotong ya hao. Ai kho. Bona ha ba hata hatoha imodisa ho showmax.com. Fumana thuso e o e hlokang lapeng ka potlako ka kgono e kgolo ka Mkhulu. Ka di-transfer tsa tšhelete tsa matšhaba tsa Mkhulu o ka romela nkgono tšhelete ya Meriana Maseru ya lokisa koloi ho ntate Lilongwe Maki ya dieta tsa bolo ya maoto ho motjhana hao Harare kwana ya kroso ya balelapa ya diaparo tsa Christmas tsa bomapimpana ga borone kapa Eastern Cape kapa dithuso tsa sekolo London ka nako bakeng sa matsatsi a phomolo. Ho romela tšhelete ka Mkhulu ho a potlaka ho a tshepahala le ho kgoneha. Romela tšhelete hanghang ka WhatsApp kapa ka Mkhulu app la bona le lefatsheng ka bophara. Mkhulu, send, store, spend. Mkhulu ke mofani wa ditshebeletso tsa ditšhelete ya molaong. Lefu la pelo ke bothata mme ke sesosa sa boraro sa lefu mona Afrika Borwa. Empa o ka nka bohato. Lucky Star ka tshebedisano mmoho le South African Heart Foundation e mona ho thusa. Qala ka dijo tse lwantshang lefu la pelo. Tshola Lucky Star Pill Charts e rwalellaneng ka di-omega 3. E loketse pelo le boko ba hao. Hallelujah. Ikwetlise kgafetsa mme ha o ja dijo tsa phepo e nepahetseng di ka thusa ho thibela lefu la pelo. Nka taolo ka Lucky Star hobane pelo le boko bo phetseng di bolela bophelo bo botle. Ha o le tjena motle ke a tseba o tla dumellana le nna hore ke late moruti wa ka moruti Lefu Maine. Ntate Maine se fela sena seo Teboho a sa tswa o se bina ha o re lefifing le letsholetso le mofuteng o kgopo ikgetheng lona ba Jesu khabang ka khalalelo le khanye le emeqhweng le bonisetse tsela meemong le monyala hlehileng a ka bona phila o re phatsimang
le hloke sekoti a pulang hohle lefifi a buhue ke batho hobane o teng ya ka le sireletsang e leng Jesu. Moruti Maine ke kopa ka jeno hanyane fela ngwana mme re ke re nke fala sena sa makhulong a matala ha re kena metse le metsaneng re kena malapeng hore na re phela mofuteng o khopona na re phela lefifing le letso na. Re metsotsong e 15 hona jwale pele ho hora ya 10 mina thoko re lefifing le letso le mofuteng o khopo harabeke yena hona le monna ye o rileng ra bua le yena ye o molekane wa hae a neng a hlophisitse batho hore ba mo qete ba mo tlose lefatsheng mosadi yena ho ya ka moo monna enwa ileng a hlalosa taba ya hae ka teng a re tsatsi le leng o ile ba a hlwekisa ka tlungitsa a hlwekisa a tšhentšha mo bethe e dulang teng a e beha festereng hore be hantle haufi le festere e tle re a tlang ho mo qeta a ske a sokola a ske ba le bothata a mo qetele hona teng moo festere Meta Ackermans ho fellwa ha o etsahale ba rekele di-tse tharo tsa bonojana tsa 100% cotton ka 100 rand fela tsa ba dilemo tse pedi ho ya tse robong di-tse tharo ka 100 rand Ackermans fela. Soulful Sounds, you utlwisetsa khotso ngwana mme 10th October. All Grace, David Gau, Tumi Morake, Samari, Tio Khakau, Mashabela, Chris Mapani, Dumi Solindi, Mahubedu, Sifiso Nene, Sputnik, le DJ Shakes. Rega tikiti ya hao hona jwale CompuTicket ka 290, Golden Cycle ka 350, Ria Kuva. Banna e be ke intwe ke bonang ka mahlo malome le ena ha o tsubua e be le nna se ke tshware ke tlala le no ka o pheha ha isa leyo go molemo hore ke McDonald's poloshia ke o bona ngwane se mamello Cape Town mo ke o bona ifodi ankoso malome hore aka ga o tsubua malume a ko butla mashana lefifi ya o kgaotsa ho bua mme o jewe ho na le Naso Meals fumana snack wrap kapa 2-piece chicken tender small meals 29.90 ka di fumane ka jeno McDonald's fela hona dipehelo lefifing le letso le mofuteng o khopo le mofuteng o khopo ka jeno moramaine mofokeng wa ka e motle ke utlwile fela sena se bua le nna ke utlwile se bua le nna no lena la makhulong a matala monna o re ho ya ka mo ba se ba qetile banna bana ka teng ha le ha bo ha khutla a fumana hore mane mo a tlwaetseng ho phomola teng ho se ho tšhintšhile ha sa le boteng
empa hlo se shebane le sehlodisa bakhwenyana enwa monna yena ore o ile a makala hara mpa bosiu ha phokojwa di sala ditau morao o tsore kana kweno ngwaneso hora le 12 se ibitsitse di wela ka mesong jwale ha utlwa ho lla bokatla e ka ona le motho ya batlang ho bula le mati ka le hlono phapama letsa phala ha ba mo phallela ba fumana hore hona le senotlolo mona itse bana ha ba bale notlolo sawa a fumana le senotlolo sa monyako wane o ile ngwa futulwa ke moya motsheare dumela momamedi dumela ngwaneso se fela se re lefifing le letsholetso le mofuteng o khopo una le moaisane ya o hloileng ha bohloko ya sa o batleng ya sa batleng lo bona katlego ya hao una le motho o kileng wa tsamaya le ena tsela bophelong ba hao o hloile ha bohloko ha ona ntho eo a ho lakaletsang yona ona le motho ya hloileng ngwana hao ha bohloko ha batle le ho mmona o mo lakaletsa lefu ka dinako tsohle ngwana hao ha katleho e fihla e ba le rumo ho sera sena ngwaneno abane le yena mme jwale le hloyane ha bohloko hara lona mona ho rena bokgopo bo bombo makatsang Sione wena o re utlwana le motho a theka o lata bokgopo o botlisa bophelong ba hao a theka o lata bokgopo botlisa bophelong ba hao wena o re reke jole le yena mothienwa a tholata bokgopo bo tibileng o re mina thoko le fifi le letsoletso le mofuteng o khopo ke bone maobanyana mona mohlankana o bolaile a boyfriend ya ex girlfriend ya hae ke be jalo re tlo utlwe ka pele o ntshwarele ka o phapha ka rana no la makulong a matala monna o bolaile o ile a rerwa ai a dulela fatshe a rerwa ka ba halukiswa le mmapa wa hore na o tla hlaselwa jwang ka nako efe hallelujah hai empa letsola modimo la hana ka bophelo ba ha ha maine mohawa modimo wa kena dipakeng tsa hae le sera sa ha ntate motao bophelo ba morena Jesu ba kena ba thibela ba hanela lefu a le monanarela mofuta o khopo o teng momamedi mofuta o khopo o teng jale bohloko ba ona mofuta ona o ntsona le lebonyo hallelujah mofuta ona o ntso tseba o tsheha te motao mofuta ona o ntsona le haka ya ha ona o ntso tseba ho aka hallelujah mofuta ona o ntsona le ditshepisi ai ha mofuta ona le leme la ona e ka re maheane no kakata mofuta ona ha o bua ntate motao mo keke wa belaela le mpantoi bua ne fapane le ele mpelong ya ha hallelujah ntate motao mina thoko ena re le fifing le letso maine mofuta o ka o tshellang tjhefu
yaba wa dula wa lebella ha we nwa kapo we Au shebe. Au shebe au lebella ha makwena khethe ha molomong wa hao. Au shebe le ha o hlatsa. Ntate Motaung ere ha madi a tsoba ni jwale ntate Motaung ke chef we keneng ka hare ho we. Maine. Ha tshwanetse a letsetse ntate Motaung ambulance a ba dutse a o shebile. Modimo. Ha lebelletse phefumulo ya o qetela mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Ntate Motaung ke na ka ramotse mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Kutlwa me mo ngare monna ka ha ka ba mpolella maemo a hae. Mofuta o jwalo o teng. Mofuta o jwalo o teng. Amen and amen. Ntate Motaung ke bua nnete hore ho na le mofuta o khopo. Oh, bathonga. E tlare ha bona ngwana ya na le dilemo tse pedi pollwana. Ai, maine. A bona hore a ka ithusa ka e. Maine. O teng. Ntate Motaung ho na le ngwana ila bua pale ya hae o sale a usiana le dilemo tse 20. O abile ho repwa ka ba ho betwa ana le dilemo tse supileng. Maine, ai. Mofuta o khopo. Mofuta o khopo. Emehlano metsotso ona jwale mora maina hantle fela ka mora hora ya 10 me o tswere tla re le tsona jwalo gobane ka jona re batle re petetsana fela re ko fa sebaka hem mo fokeng e motle gore o tsamae le tsona. Ha o keta o phatla sa nako iba ke kopa o go ye le khepeng Ntate Motaung la makgolo a mahlano 500 Tumemane ana le metsi supileng 547. Ntate Motaung a ke tsebe hore ebe kgokahano ka ho nna e otlolohile ka ha re na le maemo a lehodimo a batlang a tsuhile le moya o fokang ka sekgahla ka kata ntate o tla utlwa moruti wa ka re a ho yona 500 ke o e bale moruti wa ka ho ja lo ba fedisa lefatsheng ho fedisa le ba fumanehi ne ke tla utlwa ha meno a bona bibele ne a beile ka tsela itseng empa jwale bua ka hore Ntate Motaung meno a bona e ka re marumo. Hallelujah. Ha ba ka ba o tshwara ba o hlafuna Ntate Motaung bana ba hao molekano wa hao leloko la haeno metswalle ya hao e aparelwe ke dihlonga e aparelwe ke bohloko hobane moloko ona mofuta ona ha o ka wa feta menong la ona o senya bokamoso ba hao o lematsa lelapa la hao o lematsa lelapa la heno Ntate Motaung mofuta o kgopo teng bukenya di profobea hore monoko kona le meno a ka marumo go meno a mohlare ya ka dithipa ke moloko wa mobe Ntate Motaung re tlo thusa ha ka jeno lena obane hona le momamedi ya le maditsweng ke mofuta ona wa khopo Ntate Motaung re khutlela
Amen. Le fifile letso. Le fifile. Le letso. Ha? Le mofuteng. Mofuteng. Oh, hopo. Momamedi, re tswa o di Proverbia 30 verse 14. Jwale re ya ho diketso 872. 872 momamedi ke ya ho yona, mme re sheba temana ya 40. Ntate maine ke hona teng mono 872. Mme re ya temaneng ena e moruti ya kopang hore re tshware ya 40. Ke nna yona ntate, ke nna yona ke fihla ho yona. Atisa ka ditaba tse ding tse ngata. Aba kgothatsa a re, ipolokeng mofuteng ona o kgopo. Yeba. Ore dintho ke a di bona. Hai. Ntho tse di fetileng ho tsona ke di utlwile. Hey. Iketsetse mong le mong. Ipolokeng mofuteng mona o kgopo. Ntate mota mofuta ona o kgopo, momamedi wa o tseba. Iketsetse molemo, ipoloke. Ske wa tsamaya le bona, ske wa ja le bona. Lenanao la makgulong ha le re o ba hloye, le re o ba rapelle. Empa ipoloke mofuteng ona o kgopo. Ntate motao ka jeno lena o sen re tswa ka dipili. Re utlwa hore ho na le ya hlakilweng ka thipa. Ke motswalle wa hae. Ipolokeng mofuteng ona o kgopo. Ho na le e mong o seng ha ka jeno lena ntate motao ka bomadimabe. Moya wa hae o tswile ha ambulance e tswa e mo isa bookelong. Oh man. A nwa tjhefu jwaleng a ntse a le tameneng. Mofuteng o kgopo. Ho na le ausi hona jwale ntate motao. O tlunya kokelo jalo ka ke bua le wena o maqiba. O entle jwale ha re tla dithontsha ha etsa sesana. Ai butle. Mohlankana o entse ntho e ratang. Ipoloke Mofuteng. ho na le mofuta o kgopo. Ai man. Ntate motao moradi ena wa rona o na le bopaki. Banto yeo moshanyana ena mo entseng yona. Ipolokeng. Ipolokeng Mofuteng ntate motao ho na le mofuta o kgopo. tshwanela o utlwane le ona. Mofuta ona ha ke re o hlaya ke re emella hole le ona. Ntate motao ho na le mofuta o bolaileng tjhaba sa rona o re fa bana dipompong a thiki di-drugs kapa dithethefatsi. Mofuteng ona. O rekisa dipompo athe ka hare o kentse dithethefatsi. Jalo bona ngwana sa rata mofuta o wa dipompo. Athe ngwana o sa kene dithethefatsing. Athe ngwana e se le lekgoba. Bebele e a bua. Re ipolokeng. Ipolokeng. Mofuteng ona. O kgopo. Ntate motao mofuta o kgopo o teng. O sentseng dikgwebo tsa batho. Futa o kgopo o teng. Wa nka hamore, wa nka lebeitlile. Wa pshatla kgwebo ya mmenwa le ntateng. A utswetswa tjhelete mme wa modimo, ntate wa modimo. A thimo tsepua. Ke
ntseng a khibolla ke ena ntseng a hilitsa ho na le mofuta o khopo ntate Motau ai o na le mofuta o khopo botsa moruti ke eo o kentse kholoro le purapera ya hae monna wa modimo kapa mosadi wa modimo o ka mmotsena ha ona mofuta o jwalo kerekeng yo a butle maine Apa motsena ebe ha tsebe mofuta o jwalo ha ke tsebe na le ka bahlanka ba modimo a ke le ebe le rona le nana la makhulong a ke le kene official page bohloko ke bona mofuta o khopo o ntso kentse costume kentse suit mofuta o khopo o ntso kentse tayo tserebebele mofuta o khopo o ntso phamisa matsore re a boka morena re ntse re thabela wena o sibina ka bokhopo Date Motau ha sibini ka pelo e tlile ho inehela ho modimo o sibina jalo antsana le di hidden agenda sa hae Date Motau mofuta o khopote Moram metsotso e leshome le metsomene hona jwale moruti ka morago ra ya leshome momamedi o mametse lenaneo la makhulonga a matala era o le tjena he hana kwena intahlela mona he ke tlekere pele ntate wa ka thotsaka ka mona dile tsa tlola fela tswela pele mo fokeng e motle monate mo mothemotle ya vuyo mokwena le kunutu le morena e tsakere mona ya ba bebelena e dula hantle motšhining wa ka mona ya tobetsa dikono pontate maine hle ke motsotso fela ria mabenkelenga o ka bua mofokeng wa ka jwale dintho di lokile bebele le a dula o dima metšhini ya hao ntate wa ka ka kata phoka ona le mofuta o kho oh yes mofuta o mobe hallelujah mofuta we inahanelang maine hey oh le mofuta o kho Date Motau ke bona serwala nkgwana sa makhulo se paruletsa se tloa KZN se ya Northwest ke bona se tloa Northwest se ya Limpopo tlase Thoyando ke bona se leale ya se pakapakeng se Tsorama Freistata se tloa se ya Kapa Botjhabela Kapa Date Motau serwala nkgwana sa makhulo o seng ha ka jenolena ha se kena sere Epaling re fofunela mofuta o kho mofuta o khopo Date Motau ke shebile nako me le hona teng moruti wa ka ya tshepa re tlopotela pelo bane yena ke tlotla ke lahlela amen ke tshoa hore dithapo tsa hao di ka nna tsa tjaka mo ha re ya mabenkeleng Yena yo re hlaselwa ke tshwaetso tse ngata ka mokgwa Ngwaneso khotso le CFM hlale ba setso le mahlale tshepa Promion ena le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria Promion ena le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc fumana dipidisi kapa marothodi ya Promion chemising etsa Promion motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle Ebe ona le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong high blood lefu la tswekere arthritis esita le feberu le mokgohlane fumana le rumo sehlwekisi se matla sa madi se ntlafatsi sa masola mmele le se kokobetsa tsitsipano le tshetso ke banna le basadi ho tloa ka 2006 le rumo le fumana discount clicks le di chemising naha ka bophara le rumo feel the healing power O rata Samsung o batla Samsung tsebo ipatla phone ya Pepsel fihlella ditabatabelo tsa hao tsa Samsung A15 ka tefello tse kgonehang tsa kgwedi le kgwedi lebekeleng le kapa le la Pep kopo ha e senye nako mme bonolo ka tefello ya pele e tlase ka lebenkeleng o re fela phone ya o batla dintlha tse batsi kena ho pepstores.com bophelo bo betere ka Pep ho na le dipehelo Emotle ereke fe mofokeng wa ka sebaka kakata maine Date Motau jwale re haba hore re lo le kwala mane o lena re le diketse hallelujah se re le mofuteng o khopo Date Motau ke tsere phopholeditse di province
re ka ya Lesotho ra tloa hona mona bothabothe ra theohela Mokgotlong ai jwale ra ya ka ane re se re ya ka bo Mohale Sukurinyo we re tle are ke re Botswana re Mozambique Angola ntate Motang hohle mo mamedi a re mametseng a le teng ho na le mofuta o khopo mofuta o pelo ye utlwa ntate Motang me mong le ntate mo ba bua mantswe na ntate Motang ba hey ka dula le yena motho dilemo tse 30 sohle ka petisiza ka Timothyena ke mofuta khopo ke mofuta o khopo ntate Motang hona le ya lanka jeno o liswa kore mofuta o khopo o morwakisa ka dinyatsi eba o yentse tsohle ntatenwa o bapalla banameng aine hey aloni thibela mofufutso gore ke mang ntate Motang ya ka thabelang status sa hore ke rolo bona motho ena o tla ho wena ka mofufutso a ke lona ha di tsaka ke tsebe ke mama ya ke bua le yena ya re yena ke rolo ya mama ntate Motang a se rolo fela o bitsa sethiba mati ntate Motang ke ntwe bohloko haholo ntate Motang a ke tsebe ke mang a thabelang title tse side chick a go utlwana mabitso a mabijwang ntate yena monna yena ntate Motang ya pelo ya hae na le bokgopo ngwanena wa batho robala hampe o rakuwa ke banana ngwanena wa batho tsewa ke banana ba kobisa ka yena ntate Motang ke moruti wa Mzanze ba khoye hey ngwana wona jwale a rona le mofuta o khopo ke ntse ke re bana ke ba ka tlung ka mo ai maine mosadi eno ai atsoetsa mosadi eno ntate Motang wa mphehela ai empa ke mofuta o khopo moruti maine tlhokwana ke mofuta o khopo hey ke na le bana ba babedi ba o ke nkileng dilemo ke re ke ba maine se bana ha se baka mosadi ena o patile mohlala ya ntate Motang wa tseba hona le mohlankileng ka utlwa Salomone a bua dintho tse ding tse makatsang hey ka motla bua hona bukeng di Proverbs chapter 30 verse 18 a re ntho tse tharo di teng tse mohlolang hantle dinne pare ke mohlala wa ntsusi bakeng sa lehodimo a re le mohlala wa noha difikeng le mohlala wa sekepe mahareng a lewatle ha ka re le mohlala wa monna mosadi ai moruti maine hona le mofuta o khopo mosadi a njakitsa thepa e senyana man ka ba hodisa bana ka etsa dintho kaofela o re se ke hona ke tswa utlwela le jwale ke utlwela ye mongare nyao anare wena o mo hudiseditse bana jwale ke nako ya hore a tlo ba lata o khopo ntate Motang monna yena Liza hey butlebo tsebe ntate Motang o fumana masokotso hey o re dintho ke di fetse a tsenya no thola mahemela moruti maine tlo maine yena o tsamaya o thola first class ya theha tsebe ntate Motang mofuta o khopo ba tsela morena Jesu tsatsi le leng kona le mantswe a kileng a bua evangeleng ya Johane temane khaulong ya leshome le metsi tsheletseng temaneng ya 30 a nang le metsi 3 bibele ntate Motang ha o e bala ere o leletse taba tse hore le be le khotso ho nna temana ya 34 le taba le mahlomola lefatshe le mpe le bete dipelo le taba le mahlomola lefatshe le mpe le bete dipelo he ntate Motang hona le mofuta momamedi hona le mofuta o khopo ke lo lena ntate Motang nna le wena ka le hlola moya re shebile bokamoso bo fedisitsweng ka baka la bokgopo hey
Moramaine Botkore metsotso mofuta o kgopo moruti wa ka e ka ke mokhaka dihlogong tsa bona motho wa ba bua re yena o tloetsa ntho e itseng o tlo re ke ketso ke polelo e fupere mogopo ka re ho yona ntate motang ha re ha ba kwala lenaneo lena ke o kopa ka lebitso la Morena Jesu hore o ye leqhepeng la 900 mashome a supileng ana le metsi meraro ke batla re thuse momamedi re se ra mosia ka maqeba bogopo mpaneng a thusahale 973 momamedi o di ngole ditemana tsena fela le moruti maine ke tla mokopa Liza o re mametse a le ka mane ka London 973 ho Jacobo nako ha ne tenne ke tla ha khollana lane ya hae empa jale re se le temaneng ya bobedi ha e tloa e re bana beso bana beso leke le lekanye hobane ke thabo fela ha le hlahelwa ke meleko e mengata Hobane le ntse le tseba hobane le kwa ha tumelo ya lona ho hlaisa mamello Hallelujah. Eke ba hudileng ruri ba ho sa hlokweng letho ho bona It's Moramaine. Amen and amen. Momamedi kenako ya muruti ena. Ah.